Subukan nga natin kung yung fish on. Fish on agad mga master, unang hagis. Set the hook up. Oh, malaki. Lumalaban. Uy, walleye. This is what I'm looking for. Walleye, baby. Oh no, it's a pike. Is it or oh, it's a pike. It's a pike. Luwagan natin. It's a pike, baby. 6 pound lang yung line natin kaya nahirapan ako. Ayun. Okay. Oh, dali na yung kamay ko sa hasang. Ayan. Sana mabuhay ka. Pike, master pike. Maliit. No, mabuhay ka, brother. Please. Yun. Nabuhay siya.